नमस्कार बंधुरा आमी स्वप्ना उपाध्याय आमार चैनल रान्ना रेसिपि एंड आवर लाइफस्टाइलेर पक्ष थेके सबाइके स्वागत। आज आमरा बेरिये पड़ेछि छुटिर दिने मेयेके निये चिल्ड्रेन पार्के घुरते। संगे थाकुन आपनारा, आशा करी आमादेर एई चिल्ड्रेन पार्केर समस्त आनंदटुकु आपनादेर संगे भाग करे निते पारबो। हेलो फ्रेंड्स, आमरा चले एसेछि आज कुबन पार्के बेंगालोरे। आमी आमार हाजबैंड और आमार मेये। आपनारा देखते थाकुन, आशा करी भिडियोटा भालो लागबे। पार्केर भितरे जाओयार आगे आमरा एकटू टिफिन करे नेब। एखाने आमार हाजबैंड पाव भाजिर अर्डार दिएछे। एखन आमरा पाव भाजिगुलो खेये पार्केर दिके एगिये जाबो। पार्केर भितरे जाओयार जोन्नो प्रथमे टिकिट काटते हबे, ताई पार्के जाओयार पथेई देखलाम एकटा सुंदर फ्लावर गार्डेन रयेछे, सेटाई आपनादेर संगे शेयर करलाम। एखाने नाना रंगेर फ्लावर देखा जाच्छे आर रयेछे चारिदिके सबुज गाछपाला, देखे मनटा भरे गेल। पार्केर भितरे जाओयार जोन्नो जे टिकिट काउंटार रयेछे तार सामने देखतेई पाच्छेन कत भीड़ हयेछे, लम्बा लाइन पड़ेछे। आमरा सेखाने एखन अपेक्षा करे टिकिट केटे तारपरे पार्केर भितरे ढुकबो। टिकिट काउंटारेर पाशेई रयेछे पार्के जाओयार जोन्नो एंट्री गेट, सेखानेई आमरा टिकिट देखिए एखन पार्केर भितरे प्रवेश करेछि। एखाने पार्केर भितरे जाओयार जोन्नो एंट्री टिकिट एडाल्टदेर जोन्नो लागछे 20 रुपिस और चिल्ड्रेनदेर जोन्नो कोनो टाका लागे ना। और एखाने एकई संगे टिकिट केटे निते हबे टय ट्रेनेर जोन्नो। टय ट्रेनेर जोन्नो टिकिट लागबे 20 रुपिस करे एडाल्टदेर जोन्नो। এখন আমরা এগিয়ে যাচ্ছি ড্রাগন ট্রেনে ওঠার জন্য টিকিট কাউন্টারের দিকে। ড্রাগন ট্রেনে ওঠার জন্য টিকিট লাগবে অ্যাডাল্টদের জন্য 30 রুপিস আর চিলড্রেনদের জন্য লাগবে 10 রুপিস। এখন আমার হাজব্যান্ড আমাদের জন্য টিকিট কাটার জন্য টিকিট কাউন্টারের দিকে এগিয়ে যাচ্ছে। ড্রাগন ট্রেনে ওঠার জন্য আমি আর আমার মেয়ের টিকিট কাটা হয়ে গেছে। এখন আমি আর আমার মেয়ে ড্রাগন ট্রেনে ওঠার জন্য লাইনে দাঁড়িয়ে আছি। দেখতে পাচ্ছেন বন্ধুরা, পার্কে এত লোকজনের সমাগম হয়েছে যে যেখানেই যাওয়া হচ্ছে সেখানেই অনেকক্ষণ ধরে লাইনে অপেক্ষা করতে হচ্ছে। আমরাও এখন ট্রেনে ওঠার জন্য অপেক্ষা করছি। বেশ কিছুক্ষণ দাঁড়ানোর পরে এখন আমরা ট্রেনে উঠলাম। ট্রেনে উঠে মনে হচ্ছিল আমিও যেন সেই ছোটবেলায় ফিরে গেছি। এখন ট্রেনটা ছেড়ে দিয়েছে। বেশ মজাই লাগছিল ট্রেনে উঠে। বাচ্চারা যেমন ট্রেনে উঠে আনন্দ উপভোগ করছিল, সেই সঙ্গে আমরা বড়রাও একইভাবে অনেক আনন্দ উপভোগ করতে পারছিলাম। মনে হচ্ছিল ছোটবেলায় সত্যি আমরা বাচ্চাদের মাধ্যমে আবারও ফিরে যেতে পারছি। ট্রেনে উঠে আমার মেয়ে খুব খুশি হয়েছে, ও খুব আনন্দ উপভোগ করছিল। I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past. And the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Gonna learn the consequence of being incompetent. Mental health is confidence, dreams and some modestness. I'm not here to save the day, that's for you to take away. I could play a million mind games, but instead I say something not illogical, something that is topical. Rub it on and watch it go, make yourself unstoppable. Dreams are irresponsible, but they're always possible. If you just believe, you could be so remarkable. Thoughts in my head, a collage and they spread. I'll be great one day, going off of my meds. No, I'm not giving up, no, I'm not giving in. I will make it to the top, taking off in the wind. I gotta make it, I'm saving every day to taste it. I'm patient, but my mind, it can hardly take it. I'm chasing a dream that I've had for several ages. A vacant, modern kingdom for the taking. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.